Salam. Selamat hari Minggu ma dihita saluhuna damang nang dainang nang sudeak kaya anak kon nami. Asa tapuk kama perminggota di bagasan tikyon marede mahita. Mar hite-hite guarni debata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni tondi parbadia na tumopalangi dohot tanoon. Amen. Say ingot ma ale Jehovah akadenggan ni basam dohot asini roham ay siyan narobi doak kai asa unang marsurak-surak akka musuk kumida ahu ale debataku marhaposan tuho doau sayunang payila au haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus sasadahodo si panggolu padungonjol madoho debata. Upuji hami maguarmi. Jala hudok hami mauliate tuho ala ni saluhut nabi nahemi patupahon hanguluan nami. Saidongani mahami marhite-hite asini roham. Asa hupikiri hami toktong natinaom mudoho hamamatem. Asa huarsakon hami dosa nami. Jala asa tubuh di hami haporsyaon nasitong. Jala asa marroha hahulongan hami huhu madok moliate tuho. Asa olo hami mangihuton horo di hamatean.
Ale Tuhan Yesus, diho matama mudarmu nabadiai, olat nion rodi saleling nililingna. Amen. Budul mamu. Marede mahita. Patik ni debata di mingguta sadarion dienet do sian Roma 5 ayat 4 songonoma didok disi. Jadi jala dihorhon habengeton ni rohaido hatauton, jala hatauton nido makkorhon pakkirimon saula nai hujahahami. Jala dihorhon habengeton ni rohaido hatauon, jala hatauanido makkorhon pakkirimon. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogo mangulahon batu. Amin. Marede mahita. Tato potima dosata tu debata tapa unduk marohata martangiang mahita. Ali debata nami namarasi roha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu julum. Uhihilalahami rikoddo asini roham disaluhut hami halak perdosa. Alani umbahen nahu paserep hami diri nami sadarion di julum. Jalahu parhatopot hami tung najojo dohami manibil sian akka dalammu nabadia songon biru-biru nalilu.
sayunang pabali hami sian julom. Ala ni dosa nami aindang dihalomohon roham hamatean niya kapardosa. Alay hamubaon ni rohana dolomo ni roham asa mangulu. Se sama saluhut hagiduhan nami doho pangalasyon nami. Marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot maasi ni roham di hami. Marhite-hite pandidangion dohot hagugon ni tondi parbadia. Asa tarapul situtu rohanami majoho. Asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho. Bahen hasangapon di goarmu nabadiai. Amin. Martang yang mahita di bagasan rohat tabi. Begi hamuma baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosata. Songonondo hata ni Tuhan Jehovah nunga diarsahi huwa marhite-hite sian akka dosam. Jala nunga dilojai huwa marhite-hite sian akka hajahaton. Ahu tutu au sadiri mana lesei akka pangalosyom ala ni hadiri yokku. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon madi di batana di gijang. Amin. Marede mahita. Yesus do berdosa.
tajahama hata ni debata songon turpuk dihita di hari Minggu sadarion ima sian Pilipitolu mamuka mai sian ayat 10 pitu saha rodi ayat 20 sada tajahama margati soring. Rapsi tirua humahamu aliak kadongan. Jala pamanat hamu ma akan namar parangi songon hami si tiruam muna. Ai songon daun cocot udok di hamu. Jala angko nuai mardongan ilu dohudok. Torop do marpangalaho gade musuh di silang ni Kristus. Hamagoa do ujung nasida. Butuhan nasida do di pardebata. Si hailaon na do di hasangapon. Akan na ditanoon di parrohahon. Ai hiba nuai kijang do sabulota. Sianido tapai maimas pangolita Tuhan Yesus Kristusi. Rak mahita majaha di ayat terakhiri. Paubahon hanon daging nalea. Gabe doson daging nasangapi. Hombar tuha gugunai. Ai tarpatuksa do saluhutna tuiban. Ido yang go sahatna. Martua doa kana tumangihon hatani debata. Jala no piopsa. Amin. Marede mahita. Tidakon maha porsiautai songon nahina tidakon ni dongat ta saha porsiaun di sandok portibion rap mahita mandok au porsea ni debata Jehova ido ama pargugo nasoto natu mopalani dota au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova nasasadai ima nanitubun ni si Maria nagabi-gabian si Anton di porbadia andorang suabubuan ido tuhata natumaon na berni di panguman ni silatus nama tetarpajal lo ibana di hau pinarsilang natuat tubantoru dung ditano namula mangulu diari patuluhan nama naik tu surgo lahun tu siamun di bata Jehova amanai para gugu na satu dosani di sima ibana pimamula sugo tutana o manguhumi anak na mangulu doho na mate au porsea di tondi parbadia jala dong sada huria na badia huria tupan lak Kristen akan na badia doho diha sesani dosa doho diha tai na mandok
Mula mangulu subuk daging halak nang mati. Tabegema titing na masa doho tangyang pangundianon na pinasaha ni amang situa naibaho. Horas madihita saluhuna. Warta Jemaat Minggu 13 Maret 2022. Yang pertama, nama minggu kita hari ini adalah Minggu Reminiscere, yang berarti ingatlah segala rahmat-Mu dan kasih setia-Mu ya Tuhan, sebab semuanya itu sudah ada sejak purbakala, atau Mazmur 25 ayat 6 dengan topik khotbah berserah kepada rencana Tuhan atau merguru tulomo ni rohani di bata. Yang kedua, berita anak lahir. Pada Rabu 9 Maret 2022, Tuhan telah mengaruniakan seorang anak laki-laki kepada keluarga Bapak Francisco Trifranata Sihite dan Ibu Jis Rinawati Situngkir, registrasi KK 0304, sektor Bethlehem. Ibu dan anak dalam keadaan sehat. 3. Berita duka cita. Pada hari Sabtu 12 Maret 2022 telah meninggal dunia Ibu Junior Huta Barat atau gelar Opunik, istri dari Bapak Panangian Ambarita almarhum, anggota Jemaat HKBP Balikpapan Baru, sektor Jerusalem. Tutup usia 59 tahun. Pada minggu hari ini diadakan ibadah minggu di rumah duka. Marilah kita doakan keluarga yang berduka agar dihibur oleh Tuhan. Purna Bakti Parhalado. Pada hari ini Minggu 13 Maret 2022 di ibadah siang ini gereja kita akan mengadakan acara Purna Bakti atau pensiun dari Parhaladoon kepada salah satu orang sintua yang telah memasuki usia 65 tahun, yaitu Bapak Sintua Sarudin Lumban Raja, suami dari Ibu Lumong Kasiahan dari sektor Jerusalem. Acara dilakukan setelah khotbah dan persembahan. Seluruh Parhalado dan anggota jemaat HKBP Balikpapan Baru mengucapkan terima kasih kepada Amang Sintua Sarudin Lumban Raja dan keluarga atas pengabdiannya selama ini di HKBP Balikpapan Baru. Kiranya Tuhan senantiasa menganugerahkan kesehatan dan umur panjang kepada beliau dan seluruh keluarga. Karena itu setelah khotbah kita akan mengadakan persembahan khusus kepada Bapak Sintua Sarudin Lumban Raja sebagai tali kasih atas pelayanan dan pengabdian selama melayani sebagai Parhalado di gereja kita. Setelah ibadah minggu siang, seluruh Parhalado dan keluarga yang aktif dan yang telah pensiun serta 2 kakak dari setiap sektor diundang untuk menghadiri acara ramah tamah di Sopo Mekmet. Anggota jemaat baru atau Ruas Parguru. Mulai hari ini Minggu 13 Maret 2022 telah diterima menjadi anggota jemaat atau Ruas Parguru HKBP Balikpapan Baru keluarga Bapak Budi Hendriko Simangunsong dan Ibu Ernawati Naibaho serta 1 orang anak, pindah dari Gereja Pentakosta Sigupar Balige. Alamat sekarang Jalan Jamrut 12 nomor 100 RT 33 Blok M Perusda Balikpapan. Registrasi KK 0328, masuk sektor Galilea. Kiranya keluarga menjadi anggota jemaat yang aktif di gereja kita. Anggota jemaat yang baru mohon kami undang untuk berdiri di tempat. Terima kasih, dipersilakan duduk. 6. Berita hendak menikah atau warta pertama dan kedua.
akan menerima pemberkatan nikah Yehezkiel dolok 1000, putra dari Bapak Marwasas dolok 1000, dan Ibu Porman Siahaan, anggota jemaat persiapan Huriah HKBP Handil, Muara Jawa, dengan tunangannya Ernawati Siahaan, putri dari Bapak Saur Siahaan, dan Ibu Ida Lumban Raja, anggota jemaat HKBP Balikpapan Baru. Pemberkatan nikah direncanakan di gereja HKBP Balikpapan, Resort Kalimantan Timur, Sabtu 19 Maret 2022 pukul 10 WITA. Marilah kita doakan kiranya Tuhan memberkati rencana pernikahan ini. 7. Pertukaran mimbar. Pada hari Minggu depan 20 Maret 2022 akan diadakan pertukaran pelayanan khotbah sedistrik 27 Borneo. Dalam ibadah tersebut kita akan mengumpulkan persembahan khusus untuk distrik 27 Borneo. Marilah kita doakan program pertukaran pelayanan khotbah sedistrik tersebut. 8. Persembahan bulan atau persepuluhan. Perhalado menghimbau kepada seluruh anggota jemaat yang mampu secara finansial agar di masa pandemi tetap bersukacita menyampaikan persembahan bulan atau persepuluhannya agar bekal di rumah Tuhan tetap tersedia. Sebagai informasi, jumlah anggota jemaat yang menyampaikan persembahan bulan atau persepuluhan di bulan Februari 22,97% dan bulan Maret 14,49%. Yang ke-9, ulang tahun kelahiran dan perkawinan. Huriah mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan perkawinan kepada seluruh anggota jemaat yang merayakannya minggu ini 13 Maret sampai dengan 19 Maret 2022. Firman Tuhan berkata, diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan, yang menaruh harapannya pada Tuhan, atau di Yeremia 17 ayat 7. Yang terakhir 10, konven pendeta. Keputusan rapat Huriah calon sintua syarat menjadi anggota jemaat HKBP Balikpapan Baru, protokol kesehatan 7M, warta keuangan Huriah, tim diakonia dan panitia pembangunan dapat dibaca di grup WA HKBP Balikpapan Baru dan sektor dan link database HKBP Balikpapan Baru. Demikianlah warta jemaat minggu ini. Kiranya Tuhan Yesus Kristus memberkati kita semua. Tapasada marohata, martangyang mahita. Di bata Jahoba amanami namar bangsa di benua Gijang. Gok puji-pujian hamalateo marisobahor rohanami tu adopamu nabadiaya li Tuhan. Alamakilala dope kami disaluhut asidoh dengan dibasam. Di paso-paso saluhut perjalanan ninggolu nami di bagasan nasa mingguan. Pos rohanami ali Tuhan nang tu akarena mangiton saha tuhoma daging do tu dinami jala holakoman apa sangok kami di pernguluan nami siganu pari ali Tuhan. Tuhan merningot kami di saluhut akar rencana-rencana ni huriam tujuan nyarion ali Tuhan pos rohanami pergugui mahami saluhut akar ruas ni huriam nang saluhut perhalado ni huriamon ali Tuhan. Nalau mengulahuni asabui merdala doho dengan tudus tunang direncana ho kami jalabui totong gabi hasangapun di guarmu song-songon ide penong ali Tuhan dia kadungan nami natongon nungaing molo di perkarejoan sahat di homo daging di do dinasida totong madibagasan pangaramutionmu ali Tuhan song-songon inang aka yanakon nami natongon nungain di persikolan melotung na di perkara jawab pele Tuhan di lokasi pasahat tami ma holad di bagasan pangurupiomu asa saluhut buy merdala doho dengan ali Tuhan dia kadongan nami molo natongon nungain di bagasan persahiton main na di dia pinasida ali Tuhan totong ma ramoti paso-paso ubat na pinangan nasida paso-paso aka paremedis na bekerja untuk pemulihan ali Tuhan. Maringot dohami totong nungayan apala di sadarion ruas ni huriam inang nyonya ambarita natongon nungayan bastang dope di tonga-tonga di bagas nasida
hutangnya kok kami maali Tuhan, asa totong ma pasu-pasu saluhut akar rencana-rencana nanaing proses pemberangkatan tu inganan naparpudi ali Tuhan asa saluhut ma merdala doho dengan natau hasangapa ma di guarmo jala paso-paso masaluhut keluarga apuli keluarga ali Tuhan aso nang madili nasida totong marhasangapon tuguarmo na badiai asimaroham ali Tuhan song-songoni penungain di masa pandemi na masa di tonga-tonga nami di tikion pos rohanami na padaumu doi sian kami saluhut na maulati ma dituho ali Tuhan song-songoni nang pemerintah nami siap pusat sah tu daerah terlumubi ma di kota nami Balikpapan asa totong ma ajar-ajari saluhu na ali Tuhan maulati ma diho ali Tuhan hupasahat tami matang yang namion holom mangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami martangyak kami tuho amin. Maret de mahita huhut papungu pelean tuhuria pembangunan doho tu pusat. Martang yang mahita dami ne debata na sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti roha do pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita saluna. Barita nauli dihita di minggu tasadarion ima na nenet sian buku Sada Musa. Sada Musa bidu 15
ayat sada saha rodi ayat onom. Sada Musa bidu 15 ayat sada saha rodi ayat onom. Songonom ma tersurat di si tajahama marsikat sorin asa umura tatusi naneng dohonon ni turpuk tahun. Dung salpu aka jamita odeng Roma hatani Jahoba tu si Abraham marhiti hiti alatan ninnama unako mabiar ale Abraham audo lobulobum upam macai balga. Akup ni ninna si Abraham di dangadong pinoparhu di leko jala ida anak na sorang di bagasan jabukku nama si Teanau. Dungi ditogion Tuhani bana ruar tu balian jalaninna wa taili homma dopak langiti di awal-awal pandemi sudah dohalak mabiar pajupang dok donganna mabiar masih jalangan muladong da batuk-batukon pitor didok corona bion doakan asing no engope mabiar do hita molo taida do porang Ukraina do Rusia ala torop korban sian masyarakat sipil jala buhado ujungna dang bino tu dope ala masa dope parporangani jadi ragam do nabui mabak kita mabiar kita pribadi lepas pribadi keluarga lepas keluarga marasing-asing bedo na tahabiari di bagasan ngulut tahun dang dos nania biharan di sada keluarga dohot na nihabiaran ni keluarga nasadanari alaina pasti sudah dohalak adong rohabiar ini adalah sifat yang alamiah ai muloso adong be rohabiar di bagasa diri ni halak ini juga berbahaya ikon adong dong rohabiar di bagasa diri ta alai unang masampai rohabiari ina mangarajai di bagasan guluta. Jangan sampai rasa takut itu yang menempah hidup kita. Manang yang memimpin hidup kita. Molopola adong halak na dirajai rohabiar berarti adong do nasi tikos be di bagasan dirina. Ada yang tidak beres. Sada naboi pada hombiar ima marpangucadean tutu hatta alana molo talowas do debata mangatoi nguluta ketika Tuhan itu campur tangan di dalam hidup kita maka semua rasa ketakutan apapun dan bagaimanapun itu akan dapat diatasi amin ido naikot hati dakon di nguluta di turpuk minggu tasadariope tongdo ditaringot tu biar nakin molo tajado di ayat sada dung salpu akajamita odeng Roma hatani Jahoba tu si Abraham marhiti alatan ninnama unak koma biar ali Abraham audo lobulobum upam macebalga adong do dua latar belakang buasa dohonon itu hatta unak koma biar tu si Abraham diturpukon na parjolo molo tajahado di sada Musa bidu 14 na baru marporang do si Abraham tua karaja-raja na adong di daerah timur opa raja ma di talon di mana alani managam do mana di pabaloson ya karajaon Roma anon parangan ya karaja nang tinaluhonon nai untuk balas dendam kepada dia HP habiaran na paduahon dangadong do pepino parna
Ai molorodo parangan sian raja naopati babarong imana, los mate imana, hape dang adong dape pinoparda. Ini yang membuat Abraham menjadi takut. Bohana maun. Idoban nanakin didok dia sadai roh debata marhite-hite alatan melalui penglihatan partodion alatani tusi Abraham. Jala ido nakin didok unako mabiar si Abraham taringo tu masa depanna bohana mau sugut ngolomate dangadong pinoparhu ala merasa si Abraham heraso marlapatat doguluna molos adong pinoparna. Dia merasa tidak ada gunanya kalau tidak memiliki keturunan. Ido persoalan si Abraham di son. Jala sita-sita ni halak mulai siya na jolo pe satu naingon dos na di halak bataki ya. Mulubui saha ma hamoraon hagabion dohot asangapon. Ayang go hamoraon do badak terbilang dah hamoraon ni si Abraham. Dia sangat kaya raya. Molo tajahado di sada Musa bidu saplima ayat 11 ayat 20 ipatorang doi artane si Abraham mamuka mai sian sungai Mesir satu sungai Efrat bidang nai songon nasa kota Balikpapan satu kota Balikpapan itu milik Abraham. Padang binota beda gudang nertanaon 7 keturunan tidak habis tak sudah anggo gudang nertanaon. Di sada Musa bidu 10 tolu ayat 2 busi didok di si torop doa ka halodena mas dohot perakna. Dia punya emas, perak dan berbagai jenis binatang-binatang yang dimilikinya. Jadi di sudai hamoraon na adong di si Abrahamon sangat doi mana berkesimpulan si Eliezer nama nagabe ahli waris. Airona masugut akar raja na sian timuri itembak mau na sorong dope nuklir na jolo ngadong nukliron banga di nuklir si Abraham idia pe matabuni mana boydo di GPS. Tapi kalau kita lihat di sini Abraham betul-betul takut dia Eliezer nama di do imana sitian bagasu Eliezer ima songon hatoban na ni haposanna orang kepercayaan Abraham. Eliezer adalah hamba yang tertua di antara sudi hamba ni si Abraham. Jadi berhak do hamba yang tertua memiliki ahli waris. Ak sugari marujung ngolu si Abraham. Ini sah menurut hukum. Molo di padan narobi. Jadi memang molo tidak rohabiari muncul ala pagoda kudo jolma mamereng dirina. Pagoda kudo jolma mamereng hahuranganna. Jaladang di palowas di bata mangatoi ngoluna. Itu yang menyebabkan ketakutan yang berlebihan. Ido pananakin ro de bata marhite-hite alatan. Adang tikos be si Abrahamon ngadi berek Tuhani. Nga di pangasaw ni mana be pikiran na dang di pangasaw ni mana biao hapi audo dongan na ido bananakin didok unak ko mabiar audo lobulobum upam macai belga aku adalah perisai mo itu lo yang dikatakan Tuhan kepada Abraham. Perisai on senjata penangkis do mole perisai bukan senjata menyerang. Perisai songon na lingkaran itu untuk menangkis segala jenis senjata tajam. Jadi dia hanya untuk menangkis dang na boy perisai lau menyerang halak daun kalau menangkis deh. Ido moloteda nakin didok audo lobulobum audo perisai di bagasan ngulum. Lapatanna Tuhanlah yang akan menangkis segala persoalan pergumulan yang dihadapi oleh Abraham. Audo
lubu-lubum. Lapatanda si Abraham dia sudah kebal terhadap berbagai macam serangan yang ada di dalam kehidupannya. Jala moloteida tutu dison dang boy be tersentuh jolmana asing gimana ala di bata gabe lobu-lobu di bagasan perenguluanna. Jadi memang rohabiari boy tubuon ala pajok jotudo jolmai mangasahon pikiranna. Dia terlalu mengandalkan logika. Debanna udok nasugut bahwa iman timbul itu karena sesuatu hal yang tidak bisa lagi kita pikirkan. Ai molo boy do kita pikiri dang rikot hapor siaud di si. Sugari mah disukut tuhita. Sada tambah sada 2. Rikot do hapor siaud tu si. Iko sukuno tado Tuhani Tuhan toho do sada tambah sada 2. Dang rikot hapor siaud di si. Utuk-utuk do tu si. Ilmu apapun di dunia ini akan memastikan 1 tambah 1 harus 2. Dak boy diluari. Alaya sugari didok alak 1 tambah 1 10. Jala ikoni do didok Tuhani angkon ikon-riko do hapor siaun. Asyik dia do dolanda. Sada tambah sada gak bisa 10. Kalau memang harus itu yang dikatakan Tuhan. Riko mah hapor siaun. Dang terjangkau utuk-utuk bi. Alai molo sada tambah sada sama dengan 2. Tidak perlu iman ke sini. Utuk-utuk itu sih. Itu pasti akan diterima akal. Dang ngadong jol mana mangaloi molo didok do songoni 1 tambah 1 sama dengan 2. Jadi memang iman bekerja ketika sesuatu itu tidak mungkin lagi bisa dilakukan. Iman bekerja ketika sesuatu itu dang boy be terpikiran di jolma. Anggui hapor siau nama ngula di bagasan ngulu ni jolmai. Ido banda di bahalak mabiar do molo marpesawat terbang ate adong do sifata halak soni tumagom ma marmobil seminggu daripada markabel terbang 2 jam. Alania ha memang molo markabel terbang do hita molo dung habang tugijang hira so berdaya behita molo tabereng tuturu bayi lu dah buhana mau Ibereng musi laut, ibereng musi bah. Sugari mati baling-baling di pesawaton, anggon. Horas jalagabi ma, loasao ma. Ina ma, anggo pikiran. Jadi manusia tidak berdaya kalau dia merasa sedang di pesawat terbang. HP molo taida do statistik, gumodang do halak na kecelakaan mermobil manang na setabi terpeleset maun di kamar mandi kecelakaan daripada kecelakaan alami pesawat terbang. Paling 1 di antara sekian ribu molo adong pe masa kecelakaan pesawat. Alai molo kecelakaan bermobil do, bersepeda motor, tiap hari do. Pasti ada tiap hari. Kalau dilihat statistik itu pasti akan terjadi. Jadi ketakutan yang sesungguhnya ketika kita merasa tidak berdaya dan bergugu ngulu tahun. Jala ketakutan yang sesungguhnya ketika kita tidak bisa lagi berbuat apa-apa. Geli, habis kekuatan. Ido banda nakin di ayat 2 di dok si Abraham si Eliezer si Damaskusi dama si tian bagassu. Alai di dok Tuhani daong. Dang di mana-mana ko dia opati. Naruar sian butuham do namanya ko. Anggo di bahasa Indonesia molo didok naruar sian butuham anak kandungmu ido terjemahanna. Anak kandungmu itulah yang akan mewarisi hartamu, bukan budakmu. Ido adong penekanan nakin didok debata di ayat 4. Dungi di ayat 5 di togion debata me menaruar jalanin na wa taili homma dopak langiti. Lihatlah ke langit.
unang holan di humaliang mo bereng, unang holan tutoro bereng je tugijang. Ahado na boy ta bereng molo tugijang. Molo taida tu langit, ahado na dong di bagasan pikirat ta. Kuaso ni di batate. Ternyata saya ini sangat kecil dibandingkan langit yang ada di atas. Taksa dia kita. Bahkan sangat kecil manusia itu dibandingkan langit. Molo dibae penakin songonido muse pinopar musugut. Ini memberi keyakinan kepada Abraham bahwa memang pangasahon haporsyamu, udang pangasahon pikiranmu. Jala memang ikutu songonido molo tutuhani. Jangan mengandalkan pikiran, tapi andalkanlah iman. Haporsyaoni pe boy do sipata pasang surut ate. Dang boy hot terus haporsyaoni halak porsia tutuhani. Boy do alani sesuatu hal, alani problem, persoalan na hidupi di bagasan guluna, gabe hira badabu haporsyaona. Daun ni mana? Jala memang haporsyaoni sipata boy do tubuh sian keragu-raguan. Ragu hita alelos di bagasan keragu-raguan ini gabi hot haporsyota. Si Thomas saleleng suida bogas na hona labangi dak porsya unina. Babereng mah jama mau idok Tuhan ni. Bah porsya do Tuhan. Tang barani mana majama. Porsya doa. Hodo de batakku. Hodo tuhaku ninda. Jadi iman timbul dari keraguan-raguan, jala itulah yang menempah Abraham gabi parhaporsyaon na tugu di bagasan nguluna. Jala ido banda gabi di guar si Abraham gabi opuni na porsya, jala molo didok haporsyaon dang gabi benda mation. Alai benda hidup do molo haporsyaoni. Asugari haporsyaoni benda mati ngaboy pijamon nade. Pijam coba amang situa haporsyamu nanggo pala sakilo. Upaula pisugut. Molo benda mati. Alai benda hidup di mana haporsyaoni. Dang boy pijamon. Dang boy pakaion haporsyaoni halak. Alai haporsyaot tasadiri do daikon mangula di bagasan ngulut tahun. Dang boy pangidor songona hodok nakin. Aladi ganup halak na mangulu di bagasan keragu-raguon iko pasahaton na do nguluna tu di bata ima sitopa nasa nadong. Alani marhite sian turpuk jamita di bagasan minggut tasadarion naneng dohono na tuhita na parjolo nakin ima unako mabiar ay di Bibel Taupe manang di Alkitab tersurat do kata takut ada sebanyak 365 kata, 65 kali kata takut. Memang tak kuota petak na kebetulan non 1 tahun itu ada 365 hari. Tapi di Alkitab ada 365 kali kata takut. Naneng dohonon na disi ganu pari minimal sahali ikon mabiar do jolmai di bagasan guluna. Minimal do dah. Boy do 2 hali, 3 hali, 4 hali. Jala memang ikon mabir do dah. Alamiah do mabir. Molo adong do halak no semabir be, ya ini juga harus dipertanyakan. Molo adong do pero habiar berarti dia masih sehat. Ay molo sumabir be halak sianon berangkat tu Samarinda markendaraan digas terus tanpa rem, mana masa? Baik ke badawi mana? Ke marmara. Molo sohyado mangarem, terus digas, lam tibo musi gas na. Ngadong lubang si, ngadong tikungan, tong digas. Bahabang ma. Alay molo halak na mabir, ikon remon na di. Jangan sampai saya jatuh. Jangan sampai saya kecelakaan. Ngai bereng lubang isi. Igas musi. Marmara do pasti.
Doktung dohonon nape dongani o Tuhan. Ngai jolo adong lubang soni. Anggoy mangujuni Tuhani nama gornay. Kalau sudah tahu di depan ada mara bahaya, hindari. Itu bana dilihat Tuhani bisuk tu hita jolma. Jadi molo disukuk ku hita unako mabir nakin. Ada horana tahabiari di ngolut tahun. Memang rasa ketakutan itu muncul ketika sesuatu itu belum kita alami. Tak alami dope. Hiado didok salak ina tu boruna boru non mulunung tamak simaho gabe dokter mak ninna. Buaso mak ay mulu dokter gudang hepeng nah ina. Oh ide te. Abitor motivasi hepeng omak naon. Alai didok borunai mak tidak mau mak aku nanti takut salah suntik ina. Aina tuari hubigido piadong dokter salah suntik jadi masalah ina borunai gabe ido omak nama takut salah suntik nimmu ai haru mendaftar peho so mendaftar do peho mendaftar peho belum tentu masuk ke non tu perguruan tinggi alai pitor di dokodo takut manuntik ina padahal belum lagi dijalani. Jadi ketakutan itu muncul terhadap hal-hal yang belum kita alami. Dang dope ni alaman ngapitor mabir. Alani marhitisyan turpokope tongdo didok tuhita rasa ketakutan yang berlebihan ini juga menjadi salah satu penghalang berkat Tuhan dalam hidup manusia yang berlebihan dodah. Jadi rasa takut itu alamiah, alai molo terlalu berlebihan do, ini akan menghalangi berkat Tuhan dalam kehidupan. Alani unang mahita mabiar. Amin. Ido na parjolo tayo deson. Baru na paduahon hagabion Marianakon. Ope taringot tu na Marianakon sulala sudedo aka ripe keluarga sihol rohana asadong pinoparna. Semua keluarga, suku apapun itu, agama apapun itu, dia pasti ada kerinduan supaya memiliki anak. Alana ada dan akido songon pengikat antara amatai dohot inatai. Ido anggo secara umum. Jala memang kehadiran di sadada dana di tonga-tonga di keluarga boido merubah suasana di keluarga. Nah sokya binigi suara manugut nyon gabi binigi mak moludung seorang dak dana te. Ai dak dana terbalik do partikian na. Ai diripu do borngin manugut borngin. Manugut tabui mana modom ala yang go borngin teriak dari mana. Isi mah terganggu makna dah. Ape o makna manugut ikon modo piado. Ape dak dana kido PC do namudub di si. Jadi terbalik dia waktunya ujungnya gabe songoni mah kiadanna. Tapi bagaimanapun itu kondisinya kehadirannya itu akan sangat membahagiakan mangalehon las di roha di tonga-tonga ni keluarga. Jala gabe pergumulan do di sada keluarga molo dangadong dope pinoparna songon siam rahama di turbuk tahun. Ini menjadi pergumulan yang berat. Apalagi molo dihalak bantak najulu namaon nate anggon waeng dak pola dong benga emansipasi do aka toleransi terjadi. Olo do sipata molo dangadong sudah berpuluh tahun suku-suku mak rohani simatuana ido biasa nanti imada terdidok simatuana do nariko dia udah pahop pudo dah dang permain ini mesti dong ayah do maksudnya maon gabi suku-suku marohana kan aga 5 tahun dah suatu kona final tidak 1 tahun naik molo dang adong tolema adong do peribammu di sana ini orang Batak dulu do dah anggun yang dang adong benda songoni do benda anggo halak Batak najolo memang yang masih diliputi oleh hasi pelebeguon dia masih menganggap kalau tidak
diberkati Tuhan. Alanima adong deba keluarga gabe baima mengadopsi napken di mana, mengadopsi dana supaya ada keturunannya. Padahal pada di mata ujuruar si Abraham sian urkasdim sahat tutano baga-bagai molo taida do 3 tahun madileo di bata baga-baga nai taring untuk pinopari 25 tahun Tuhan memberikan janjinya setelah 25 tahun kemudian untuk 100 tahun mbak si Abraham umurnya baru Tuhan memberikan anak kepadanya bagaimana tuaon alai na pasti tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Jalaido tangyakta, marhite turpu jamita di minggu ta sadarion. Sude ruas di HKBP balik papan baru, muladong do penaso marianakon, kita sama-sama mendoakan supaya mereka juga diberikan berkat Tuhan, diberikan keturunan. Amin. Rap mahita manangyakon di nasida di tonga-tonga ni bagas tabe. Na patuluhon marguru tulomonerohan di bata. Ido nagabe topik minggu di minggu tasadarion. Molo taida marguru tulomonerohan di bata. Odo nagabe pintu masuk berkat tu si Abraham. Odo nagabe pintu. Halak na porsia ima halak na marguru tulomonerohan di bata. Halak na porsia ima halak na marpangucadean tuhuaso ni di bata di bagasan parnguluanna. Halak na porsia ikon makatidak kondo haporsionai bahwa ikon aman doi mana di bagasa Tuhani. Dasugo do istilah haporsion iman. Orang yang beriman adalah orang yang merasa aman di dalam Tuhan dan orang yang beriman selalu orang yang mengaminkan apa yang dikatakan Tuhan. Ido banda akar kata iman, aman dan iman dan amin. Ini selalu satu akar kata dia. Molo di dosian akar kata iman, aman dan amin, lapatanna hobar tulomone rohani di bata sesuai dengan rencana Tuhan. Alani tapaloas ma di bata mangatoi nguluta, ay molodung di diatoi di bata nguluta, hokdo padan nai di bagasan nguluta, padan asini roha di ngulut tahun. Tapaloas ma di bata manugu-nugu parnguluata. Karena janji Tuhan songona dede. Janji Tuhan itu bagaikan fajar di pagi hari. Dia makna buitasi dakya terlambat mangalehon sinodangna tuhita manang tu portibion. Fajar tidak pernah terlambat memberikan sinarnya. Hita do naulu sifata terlambat dungo de. Ay ngaro fajari alay batu alay mak kendai mak ujungna gabe lewat ma fajari tanpa kita nikmati suasana pagi yang ada di dalam kehidupan kita. Minggu ta sedarion mandok reminiscere saingok ma akadinggan di basam. Banyak dinggan bahasa ni Jehovah naung tadai di ngulut tahun. Marilah kita sama-sama menyatakan kasih dan anugerah yang daripada Tuhan di dalam hidup kita. Asabuhi tarap reminiscere di ngulut tahun maka tidakon dinggan bahasa ni di bata di gulmit ni nguluta siganopare. Apalah di minggu reminiscere ope patupan huriata ma paborhaton pensiun sian perhelado. Natutui amang situa lubaraja. Nian dak pola godang dape senior nasida di sona te. Alai kon nasida do parjolo na pensiun alani umur IP muliate ma. Karena sudah melewati masa tohonani alani di bagasan mingguta sedarion pabor haton ni huriata manasida peciun sian perhalado ni huriata rap mahita makalaconi secara khusus ma di amang lubaraja tetap di bagasan pangaramotio ni tuhata molotuk pe
patupauta songon papungu pilihan khusus songon tali kasih di Nasida memang salah satu di hasil rapat ni huriat tadi. Ikut targai do pakobasion ni situa di huriatta. Nian sebelumnya dak pola dong dapi alai ope baru tapatupa songoni. Alai pasu-pasu mahita salutna lau makalacon ulaun pakobasion na pinatupa ni amang situa lu baraja di son gabi sagak madi gorni tuhata margogo lastorhana sida dina lau madalani muse ngolu-ngolu sigano pari. Amin martang yang mahita. Mauliate marohanami di Tuhan naung mamakulingi hami marhite hatam nabadiai. Di leokodo pos ni roha tuhami unak kami mabiar. Ai hodo lobu-lobu di hami. Ragam do akan amasa nabui patubu bihar di bagasan ngulu namion. Alai molohodo nagabi lobu-lobu di bagasan haporsion nami. Boydo pamonangom muhami diragam ni aka hamaolon aka persoalan-persoalan kehidupan nabui patubu rohabiari. Asiram Tuhan todimma namayan di bagasan diri nami ganup. Tuturi mahami mangulahon na hobar tolomani roham. Boy hami pataridahoni di bagasan asi dohot holong na siyakoy. Pasu-pasu huriam hakabipi balik papan baruon. Disalhut aka pakobasion. Boy toktong di bagasan dame do las ni rohami patupa akan nauli nadinggan sudi ruas do parhalado ni huriam. Cara khusus di bagasan Arianon di minggu on naing patupaon ni huriam ma paborhaton peciun sian hapar haladoon amang situa lu baraja di son. Nunga makuba sida-sida di tonga-tonga ni huriamon na selaon. Asirohan Tuhan. Sai tabay ma hahi pason do gugune baro di amanamion. Dina mengeruti musia ka ulaun ng tanggung jawab di tonga-tonga ni keluarga masyarakat. Soni tang di tonga-tonga ni huriamon. Toktong pakyo mo na sida gabi ula-ulam. Maka tidakon asido dengan dibasam di sadok gulbit ingoluna. Martangnya kami tu akaruas ni huriam lumobi na tongon di bagasan habot ni roha nang jumolo ni alapmo inanami inang junior boru tabarat opong nik boru asirohan Tuhan apuli masudi keluarga akka popara na tinadikonna boy na sida holan marsihohot tutangamu na badiai pasahaton sudi akka alu-alu da di bagas rohana nakpe lungun rohana sida alai sa lehoma di nasida pos ni roha hodo nagabi parsigatungan hodo nagabi lubu-lubu di bagasan ngulu ni haporsyaw nasida karuas ni hurep Tuhan molutungadong na di bagasan parsahiton di manang idia penasida sa lehom mahamalumon pasu-pasu akaubat si panganodok sinumon parhitia ni huasomay mga leon hamalumot tu nasida. Om matangiang pangiduan dohot telehelik nami nahuso baho kami holan di bagasan guar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapasakma papungu pilihan khusus songon tali kasih tu amang situa lubar raja marede hita pitu onom sia ayat 1:2. Di mana
Masuk mesta tu acara na paborhaton pensiun sen hapar haladon amang situa Sarudin Lubar Raja Roma tujolo dot inang marede mahita sian pitu kosong onom ayat sada dot tulu. Godong lipo supasuli Masuk meheta tu acara buah-buah na pensiun doh tangiang paborhaton. Dihamua kadongan na sahuria, taida noeng di tonga-tongata jongjong amata situa Sarudin Lubar Raja. Nunga digohina sida pangulaon na di tonga-tonga ni huriai. Kobar tu aturan dok peraturan ni huria, di huriat HKBP, ikon macohok manasida sian hapar haladon ni huriaon, alayang gotohonan hasituoni, manok tong doi radotan nasida saha ro di ujung ningulu nasida alani tamado pasahatota mauliate ni rohata tutuhata naumadongani margogoihon huhu patahon nasida salelengon lau mangulahon tohonan nasahat tu nasida aku ni tamado huriata maddo mauliate siala pakobasion nasidai ay dipelihon nasida doroha gogo doho tikina nang sinadonganna lau mangula ulaon hasituani alani di bagasan uduk dok serep ni roha jala di bagasan roha mauliate tapaborhak manasida pensiun sian hapar haladon mulak gabi ruas ni huria. Dihamu amang situa Sarudin Lubar Raja, hobar tu aturan dok peraturan ni huria Kristen Batak Protestan, nunga digoi hamu pajawo na satu hamu marhubas di tonga-tonga ni huriai. Ima marhite naung boho umur muna, 55 tahun, di tanggal 27 Februari 2022 naung salpung. Namandok moliate do huriaon tutuhata, na patahok kamu marhubas hobar tutohonan nasahat tu hamu nunga digoi hamu pangoloy muna na pinadaton muna ditikki majalo tohonan hasituani
diulau kamudo na pinangido ni tuhata namadok sahat ula tohonan mi. Namadok moliate manuaeng saluhu ruas ni huriaon di siala pangulau muna na salelengon di tonga-tonga ni huriat taon di HKBP balik papan baruon. Say anggia mamar parbui pakobasyo munai tu pahon ni tuhata gabi pilihan na hucus diadupan ni tuhata. Jala mabuan pasu-pasu tu hagagadda ni naporsia dohot hatutogo ni haporsiaon nang di tonga-tonga ni huriai. Atong tapasada rohata martangi yang mahita. Ale debata nami debata nagok asidot holong ni roha doho mangasahon holong ni roham dohami rotu adupamu lau pasahaton hamoleateon ni rohanami siala pangurupiomu di naposomon saleleng di pararho na sida marhobas di huriaon nunga sahat di ulana sida tohona na pinasahami alani saitu pahima asa ramos marparbui pakobosa na sida na salilingon di tonga-tonga ni huriami. Patugu manang haporsyaon do pakirimon ni ruas ni huriam asa toktong manatap tuhanguluan na saliling ni liling na nang naposomot pe amanami amang situa sarudi lubar raja na mamuka sa darion pecion sian haparhaladon ni huriam ramoti jala patugu maha porsyaon dohot pakirimon nasida tuho asa ia pesiu penasida sian ulaw ni haparhaladoni alay say toktong do marnala-nala roha nasida mangoloiho tanganmu nagok pasu-pasuima manugunugun nasida diaka ari-ari ni hatutuaon na asa toktong manaili nasida tuho ay siya kodo haroroan ni sonang ni roha dami dohot las ni roha na pulin pasu-pasu manang keluarga yanakon ro di pinoparna sudena songun upa ni pakobasyon na di huriami akut ni dang lupahami mangidohon dang tarbahen suadong hagalion dohot hahurangan ni situan namion lau mangului parsuruami holong mima makukupi saluhut na say jalo ma pujion namion marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin. Mari dimahita. Tabigima SK pensiun nasida sian tonga-tonga ni huriata. Surat keputusan pensiun dari Parhalado nomor D.2
27/H/1/4/Romawi 3/2022. Pendeta HKBP Resort Balikpapan Baru yang berkedudukan di Balikpapan memperhatikan: 1. Tata dasar dan tata laksana HKBP 2002 setelah amandemen kedua tentang pensiun Sintua pasal 25 ayat 6.6. 2. Keputusan Rapat Parhalado Partohonan HKBP Balikpapan Baru tentang pensiun Sintua di HKBP Balikpapan Baru. Mengingat usia yang bersangkutan telah mencapai 65 tahun, memutuskan dan menetapkan memberhentikan dengan hormat dari Parhalado Partohonan HKBP Balikpapan Baru terhitung 13 Maret 2022. Nama: Sintua Sarudin Lumban Raja, lahir 27 Februari 1957, takbis 10 Desember 2017. Atas semua pelayanan, pengabdian, dan dedikasi selama melaksanakan tugas sebagai Parhalado Partohonan, disampaikan penghargaan dan ucapan terima kasih setinggi-tingginya. Ditetapkan di Balikpapan pada tanggal 13 Maret 2022, Pendeta HKBP Resort Balikpapan Baru ditandatangani Pendeta Gustav David Hutagaol. Petikan disampaikan kepada yang bersangkutan, tembusan 1 Pareses HKBP Distrik 27 Borneo 2 Pertinggal. Dihamu amang Sintua Sarudin Lumban Raja, au Padita HKBP Resort Balikpapan Baru, mardongan posni rohani debata ama, dohot anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot tod di perbadia, mamuka sadarion, hupa borhat mahamu pensiun, sian hapar haladon, jala mulak mahamu, gabi ruas di huria na burjo. Sai di parar tuhatama pakobosyamuna na salelengon, di tonga-tonga ni huriai, tau sangap doho puji-pujian, di goar ni tuhata Yesus Kristus, Raja ni huriai. Jala diramuti mahamu, nang diaka ari-ari sidalanan muna muse, tutiki naroon. Amin. Ya, udul mau. Udul mau. Ya, hati-hati mau. Nuaing tapasahap manang madukhatama sian mewakili sahala ruas ima amang Wilmar Simangusong tiki hupasat habima tunasida. Horas madihita amang inang saluhutna, maulate maditu hatta, maulate dihita saluhutna. Horas diamu amang situa nami na hormati hami do inang. Maulate maditu hatta, maulate dihita saluhutna. Diari nauli ari na denganot tutu, masohot mamang situa Lumban Raja, sian hasituaon. Molo huingot namang inang, hurang lobi, 5 tahun amang mangula di huriau nate. Rapdo tiki dope, dohot dope hami, mengajuhon asa amang gabi situa, tor di jalo amang do maulate mamang.
gudang do akan nauli akan adenggan di pasahat tamu di Huriaon. Terlumobi hita namar saur kurang lebih 5 tahun di sektor 2 menang sektor Bethlehem Sawanari. Ausad diri hurasahod di berengod do sektor 2 menang sektor Bethlehem nyonok-nyonok tu gereja na teh. Alaya mulu kenyataan na laudo hita ibadah sektor tu Karyangau, laudo hita tu kilo tu belakang Tridharma, tu jalur 2 laudo hita tu Gunung Bakaran, tu Bagasmu, jadi do alay lasdor hatta mangulahoni. Nung mulak siya ni maria-ria do hita mekelekel, dang adong beban, dang adong holso. Jadi mau lihat mamang di habur jua munai, mulu tu ngadong pe akan amar sahid, aung nagali pamatang, jala mulu adong akaruas na agak maol majalo pertanyaan sektor, tor ditopot amang do akadong asituan na lain. Jadi atung apala di leon amang do rohani amang di namadalaton hasitaw ni mulate maritu hatta mulate ma nang di hamu amang nunga tubu hamu di Huriaon marurat marbulung jala marparbuye mangido hami amang inang sapala naung di jalo hamu naung tubu hamu di Huriaon saliling na mahamu di Huriaon ati amang inang anggoni kunalu samuna jo mole ati amang inang. Jadi belgado paso-paso di jalo amang inang nung tubu di Huriaon nate dari dado amang inang di namar hasohotan main nami na 2 dengkado di paborhat Huriaon marhite partupolon tikiso majalo paso-paso. Jadi tahamolate maya manginang akka pasu-pasu nitu hatta di saluhutna anggia masaluhutna akka pinoparmunai gabe keluarga na berbahagia keluarga si bualas ni roha utusan sian ruas maau di son madokon mau liate manginang di habur jua munai dengkado di padalak kamu tohonan na di jalo munai nappe 5 tahun apalau lido dengkado parsauratta ate tengang nami to matta nomor 2 di bata di namadalani hamu masa pensiun di pasu-pasu dala di ramoti mahamu ditabai mahahipason di padawak kasahit di padawak kamara ati amang inang soksoni saluhut na kageleng muna toktong madi ramoti tu hatta hami sian ruas mulutu ngadong na hurang lobi pabainan nami hurang support nami tu amang dot inang dina mangula hamu di tohonam muna hasituaon hahurangan nami mangido maaf hami amang inang ate mula hami hurasa hami dangadok kahurangan muna apalauli do denggaddo di padalak kamu tohonam munai selama na mangula hamu di Huriaon. Jadi horas mamang inang tu hattama nama masu-masu hita saluhutna nian mulusian fisik huber kami dang wajar do pe amang pisiun ate ono peluli. Jadi bodo pe majah dang markas samata tingkat do pe maragid da binereng alay-ala ni aturan do peraturan ikut taat do tadi si ate. Jadi salinay sian hami ruas madokon mulai ate gudang ma amang inang di habur juam muna di pelayanan muna di Huriaon tu hatta ma nama sumasu hita saluhutna horas mari hita. Nuaing madok hatama sian sahalak parhalado upasatami ma tu inang sintua buru Banjar Nahor upasatami tikitu nasida. Horas ma dihita saluhutna parjoloma tadok molate tu debatam
ala dilehondo dihita hai pason sahat ditikyon. Bui hita marlas ni roha mamuji Tuhan jala nungata jalo nakiningan firman na pinasahat ni amang paditata. Tabuam may songos sada bohal di nguluta ganup keluarga lepas keluarga, pribadi lepas pribadi. Perjulu dohnokuma selamat purna bakti atau pensiun sian perhalado tu amang situa Sarudin Lumban Raja. Kenapa kami mengucapkan selamat? Ikon halas sonon ni amang do di pensiun muna sian perhalado on. Ala dilehot Tuhan do pedi hamuna, boy diulah hamus ulau muna, songos perhalado hamu di huriat tawon. Godang do naso rampung mangulahon perhalado onna, nape son sesuai dohot aturan peraturan. Molo umur mencapai 65 tahun, kita pensiun masian parhaladoon. HP dihamu amang situa, basado Tuhani dihamu, sampai sahatu sadarion, hipas dohamuna, dang bui molo sonon hami pribadi mamereng amang, dang nama tua dope, poso dope amang. Ima siya molea tonota tutuhani. Jadi ala dilihot Tuhan dahamu, tiki dihamu marhaladui di huriat tahun terlebima di sektor Bethlehem atau sektor 2 Najolo denggado di parmudu-budu hamu di tugu-tugu hamu donang ruasta jalahu bigi hami huberek kami doe nang dihita dongamuna parhalado. Jadi dihita pena mar selama 5 tahun maamang naung marhaladui di huriat tahun hita pesong non akka marsaur akka situa tung denggado parsaurata. Rak mekel dohita, rak tujolo, tutoruat dohita amang. Dan adong dihita satu dengan yang lainnya, adong dihita roha akka nasodinggan. Totong do hita sadado rohata, molope adong nasalilingon, mungkin perbedaan pendapat. Dang na gawe alana adong akka haci ni roha, alai akka perbedaan ni nagabe jupang may tuhadeng ganon ni huriata HKBP Balikpapan Baru. Jadi mulai tema nang diamang sintua doh di inang ba nunga BHP jupang hamuna pensiun sian parhaladon alai ingot tamu ma amang situa doh di inang. Anggo hasitua oni dang nalaho pensiun ni sampai tu adigan hamu di alap Tuhan ni. Jadi maksudna molo di huriat tahun do hamuna ba pensiun mahamu dina mangula di huriat tahun alai totong do hamuna nagabe parhalado situa nang di ruasmu. Jadi saunari molodang salah au amang sintua Sarudin nunga gabe di sektor Jerusalem. Jadi mangiduhami tiroi hamu matotong nang jemaat muna di sektor Jerusalem. Dang na bui tinggal hono muna status muna sebagai sintua amang. Jadi nang diinang pe tetap mainang mendukung di sudei ulaun
na niulani amang sintua. Bamuleate madihamu hami pesian perhalado memang dang dohonon nami lunguruhan nami daong alai mo rumah hami sahala anom belum sermon ape biasana amang saya mabain perkelado nang di perhaladon pada saat kita sermon. Jadi mulai di pasatruhan nami itu amang sintua. Saya di Batama totong na mangiring-iring manogu-nogu amang sintua nang saluhut keluarga. Saya dilian di Batama hahipaso di amang doho inang batugu-tugu pahopu nang pinasaha ni di Bata di tonga-tonga ni keluarga ni amang sintua doho inang. Jadi molosian hami perhalado sahalinai selamat ma di amang sintua. Mudah-mudahan Tuhan mendengarkan, Tuhan melihat. Molo dilihat Tuhan dope di hami anot tikina bui hami sidung mangulahon ulaun nami bui hami pensiun songon amang moleati mari di Bata. Saya dohok mahami songon na di jaloni amang sintua di bagasan sadarion. Hami pe sangat kirim do hami bui hami dengan di paborhat amang pendetata songon sada pensiun hasituaon terlebih masian au pribadi mungkin tahun depan bulan 3 juga melobasa Tuhan hami pe pensiun mara di tahun depan bulan Maret juga. Jadi tangyakon amang ma asa totongi ba mangihut bui ni ulaun niba di Huriata HKBP Balikpapan Baru. Jadi nang di ruas HKBP Balikpapan Baru sudah hampir 2 bulan kalau tidak salah. Huriata selalu menghimbau asa adong nian sono pengganti ni amang sintua lumban raja lehon hamu manang rohamuna dang palanian ido para dehamu dirimuna asarap hita mangula nang di Huriat taon ayalana menunggu dang dope adong na mangalir rohana. Jadi sebenarnya kami sangat mengharapkan asa adong lam ria hita mangula di Huriata HKBP Balikpapan Baru. Songon ima songon himbauan nami nang di jemaat HKBP Balikpapan Baru. Jadi sahalinai moleate ma tapasaha tu di Bata dilihat di hita partikian saha sadarion bui hita dinggan songonom pasahaton hapensunan ni amang sintua Sarudin di bagasan sadarion. Moleate ma tadok tutuhani sailam tugajang nama nang umur ni amang inang nang songoni hami saluhuna dongamuna perhalado di Huri HKBP Balikpapan Baru. Horas ma dihita. Nuaing sahama tu pemberian cendramata sian Huriata romahamu amang tujulu do inang.
Tauduti mamuse, upasahat habima asama dokata pertinggal sian parhaladuan amang situa Sarudin Lumban Raja. Upasahat habima tikitu nasida. Iya, jadi saking. Iya. Oke. So naubuka mate maskeron ya pesiu nonon. Jadi salam. Maule ate ma dihita saluna. Lumumi ma dito hatta. Iya. Jadi dalam kesempatan ini saya bawakan bahasa Indonesia karena ada juga anak-anak kalau sama kami tadi bahasa Batak songna ala itu dihitat kami. Tapi ini ada anak-anak juga anak-anak kita, anak cucu kita. Jadi kami sekeluarga, khususnya saya sendiri, Sintua Sarudin Lumban Raja, mengucapkan sangat banyak terima kasih dengan ucapan pemberkatan tadi dari utusan Jemaat HKBP Balikpapan Baru dan juga utusan dari Parhalado HKBP Balikpapan Baru. Di Paborhat Tamuru Hami, iya, dari kesentuhan ini jadi pensiun. Puji Tuhan untuk itu semuanya. Jadi kalau ada tadi memang mengatakan dari utusan sektor dalam pelayanan, jadi kami mengucapkan, minta maaf kepada kita semua, tidak ada yang sempurna. Nah itu apalagi dalam pelayanan tidak ada yang sempurna. Kenapa? Karena memang permohonan kita kepada Tuhan, permintaan kita juga kepada Tuhan. Saya tamatan 76 STM Baligi Soposurung dan juga tidak juga anak yang baik. Tapi yang harus saya tuntun S1, S2, S3. Kan insinyur, dokter ada itu. Jadi gimana itu Tuhan, saya harus menuntun mereka ini, tetapi bagi Tuhan tidak mustahil. Holan modal sianau hasirepon ni roha do. Jala memang benar do Tuhan ini, nadilean nai dikasih kita tubuhnya dengan darahnya, dengan rohnya, sudah ikut di situ hati. Jadi saya dulu ya emosian juga, stres. Dan orang bilang itu stres itu mulai dari kecil, bertimbul sampai kita dewasa juga, sampai besar, sampai tua. Akhirnya mengeras hati itu. Jadi kalau hati kita keras itu susah untuk menerima. Ada sedikit benturan kita langsung emosi, stres. Dan itu saya minta kepada Tuhan dulu, masih belum di sini. Dan itu diberikan Tuhan. Jadi siapa yang saya tidak senang dengan orang yang tidak bisa saya lihat atau kesalahan dia, saya bisa datangin, saya minta maaf sama dia, mampu saya. Setelah itu, jadi modal kita di situ Amang Enang, ya. Di dalam pelayanan itu memang kalau diganti Tuhan dengan hati yang lembut, bisa menerima kekurangan orang. Iya bisa, pasti bisa. Bisa melayani. Walaupun datang itu menggunung, menumpuk itu masalah atau yang kita hadapi dan datang demikian untuk menutup pintu hati kita. Tetapi karena lembut hati kita dan juga Roh Kudus yang bertahta di dalam, bukan masalah, bukan yang roh lain yang bertahta di dalam, akhirnya kita mampu kita. Saya sudah rasakan itu. Dan disitulah pelayanan kita itu. Karena apa? Dulu kami di sektor 2 memang sama Amang Jater Samosir, kami sudah tua. Jadi jemaat bilang, Amang mak songonai dok ni ala Amang simangucong nakaningan.
Jadi alasan saya di situ waktu itu, gimana mang, sudah umur 60 saya ini, banyak yang masih muda. Hanya dibilang amang silain, pendeta silain waktu itu, satu hari pun amang sangat berharga waktu itu bagi Tuhan. Nggak bisa saya tolak. Jadi begitu juga amang inang molo dipangido songon naung 3 bulan on, kalau ditunjuk diminta itu bekerja di ladang Tuhan itu sangat diperhitungkan oleh Tuhan. Hanya mau sampah katanya pendeta dulu itu, hanya mau sampah 1 diperhitungkan Tuhan. Itu diperhitungkan Tuhan. Apalagi melayani di ladang Tuhan, melayani jadi PNS saja kita, wah luar biasa, sampai kita sogok, ya kan? Apalagi Tuhan meminta, Dia akan menabur, memberikan kita sukacita, damai sejahtera, dan berkat-Nya melimpah, benar. Dan itu kami sudah rasakan itu ya di dalam, memang masalah tetap ada, tetapi seperti tadi, pelan-pelan tanpa disadari anak cucu bisa juga dapat. Iya, diberikan Tuhan semua apa yang kita butuhkan. Jadi di Parhalado juga amang maula atema dihamu alana senior nami do hamu ido ya, jadi di saya tonggo iba manukun ido, jadi ala binereng songoni dingga do parsaurani songoni do koni nang situa bajar nahor nakaningan. Memang kalau kita memakai pikiran, kaget kita, wah dalam sermon begini sama-sama Parhalado kok bisa nih bertengkar begini. Sekali dia itu dibutuhkan. Kalau aman-aman aja kita tidak tambah pengetahuan. Tapi karena ada tantangan, justru di situ kita dapat pengetahuan. Ada bekal bagi kita, perkembangan ada. Tapi yang penting tadi itu hati. Nah itu. Jadi nang lungowi ma dia mangpadita nami natotong manutu kami marmemehami siak katani na Tuhani mauliate ma dia mamang dia kapadita nami saya ditabai Tuhan ma dia mudo dia ka keluarga sudina paka pangaramotion bisuk na siya Tuhani. Jadi ada satu pesan dari Tuhan di dalam saya pensiun ini. Gimana? Kata orang bijak, pil kina itu pahit. Tetapi walaupun pahit harus ditelan karena itu obat. Itu obat. Jadi bagaikan keong siput yang berjalan di atas silet, dia harus jalani walaupun dia perutnya harus terbelah. Tetapi dia harus sampai di sebelah. Nah ini, jadi pesan ini sudah agak lama, tapi Tuhan selalu ingatkan saya. Ini sudah mau pensiun. Tapi Tuhan bilang harus saya katakan. Jadi di dalam pengalaman memang, dalam mengikut Tuhan ini, selama umur yang begini sampai 65 tahun, untuk masuk surga itu berat sekali. Berat sekali, luar biasa beratnya. Kalau bisa ya, sebentar. Kalau bisa kita jalani sendiri, Yesus tidak akan datang ke dunia ini. Cukup dia di surga. Tetapi karena beratnya, dunia ini tidak bisa diperbaiki, maka dia jadikan ada surga. Kalau bisa dunia ini diperbaiki, surga tidak ada. Masih bisa diperbaiki dunia ini. Kenapa saya bilang berat? Kalau ada jubahmu 2, kasih 1 kepada yang tidak punya. Apa kita sudah ada yang melakukan itu? Kalau ditampar pipi kiri, kasih pipi kanan. Pemulai hati itu molok kita nong melakukannya. Dilempar batu, lemparkan dengan balas dengan pisang. Ini sangat sulit sekali. Bagaimana harus melakukan ini? Jadi kot papa 2 homo, nanti ya inangate. Nah, tapi kita kasih dulu sebentar aja. Lebih baik, lebih mudah katanya seekor unta ataupun gajah masuk ke dalam lubang jarum daripada orang kaya itu masuk ke dalam kerajaan surga.
Berat sekali. Kenapa kita harus datang terus di sini? Sangat berat sekali. Tetapi apa? Dia sudah datang, saya yang memikul. Dia yang masuk dalam hidup kita, kita bersama dengan Yesus, maka kita mampu cakap menanggung segala perkara. Amin. Nah itu, jadi salah satu yang kita tidak sadari. Kita pikir itu bukan penghalang. Yesaya 59 ayat 1, bukan kurang panjang tangan Tuhan menolongmu, tetapi kalau ada dosa itu menjadi penghalang. Jadi kalau kita, di depan kita ada keran atau valap air, berdoalah kita di situ sampai puluhan tahun, tapi tangan kita tidak membuka valap ini, tidak akan jalan air. Tetapi coba kita gerakkan tangan kita pikir bahwa di situ ada air, kita buka keran itu, pasti jalan air. Lumbungmu akan dipenuhi oleh berkat Tuhan. Selama hidup di dunia ini tidak pernah ada cerita mengatakan bahwa surga kekurangan berkat. Surga kepenuhan berkat. Hanya memang tidak mau kita membuka keran tadi. Karena apa? Atau kita tidak mengerti, atau kita mengerti tapi pura-pura tidak mengerti. Apa itu? Salah satu, karena di dalam gereja ini, Huria itu, ada orang sakit, ada fakir miskin, ada janda yatim piatu, ada pembangunan. Itu yang memiliki gereja ini. Mula-mula datang Amang Pendeta Harap, kita bernatal, berangkat kita dari Lapo Tobing, malam itu, membawa obor sampai ke gereja ini. Di sini ada palungan. Yang kita ditemui di sini adalah Yesus. Itu pemilik gereja ini. Pemilik orang fakir miskin tadi. Orang yang sakit tadi. Maka Yesus mengatakan, saya berkati kamu sehat supaya kamu bisa kerja. Kamu kerja, tetapi kamu menghasilkan uang, gaji, upah. Tetapi ada apa? Pembagian. 9 bagi kamu, 1 bagi saya. Karena tanggungan saya di gereja banyak. Fakir miskin, yatim piatu. Jadi memang sekalinya harus kita kasih itu. Itu punya orang miskin. 9 bagi kita, kurang minta daripada dia. Kurang minta daripada dia. Sekalinya yang jangan kita tahan-tahan itu. Jangan kita pakai kepada yang lain itu. Maaf kata, kalau kita mengambil yang bukan hak kita, apa namanya itu? Kita mengambil hak orang lain, namanya apa itu? Mencuri kan? Jangan sampai kita dikatakan pencuri. 10 firman Tuhan, jangan mencuri. Karena Tuhan sanggup memberkati. Janda di Sarpat itu. Datang Nabi Elia, bikin 1 dulu. Yang pertama bagi saya, roti bundar kecil aja. Supaya apa? Supaya ada jembatan berkat itu. Supaya keran tadi terbuka. Berat memberikan itu, tetapi apa bilang janda itu ya, karena engkau yang mengatakan saya bikin dia melimpah. Jadi jangan kita sona cukup dupe dibagi-bagi, kurang ke keluarga namar sana kekurangan. Jangan. Kasih, karena itu kita sudah menyatukan pikiran kita dengan memberikan ke gereja. Gereja yang mengatur itu, membagi. Bagaimana kita ada orang sakit opname cuma 100 ribu. Kita makan di restoran, makan lobster, udang besar-besar. Ikut persembahan di dalamnya yang kita makan. Itu bagiannya orang sakit, orang fakir miskin, yatim piatu. Kita bangun ini, kita tidak sadar itu. Jangan, kasih. Jadi jangan kita mengatakan negara ini yang paling banyak korupsi, pungli, pencuri. Sekali di gereja paling banyak, 20% aja yang memberikan. 20% aja yang memberikan itu persepuluhan tadi kita tiap minggu itu diumumkan itu 20% aja. Itu pun dibilang ya hati jujur, ya kan? Dengan tulus kita memberikan 200.000. Tapi tidak benar. Yang benar berapa? 10 sepersepuluh. Hati kita tulus memberi, tapi tidak benar. Padahal carilah kerajaan surga.
terlebih dahulu dan kebenarannya. Nah itu, jadi Bapak Ibu yang dikasihi oleh Tuhan, bebaskan itu supaya hidupmu diberkati oleh Tuhan. Pasti melimpah, pasti. 280 kakak jemaat di gereja ini. Berapa kakak aja dulu membangun ini? Bisa. Kok 280 kakak kok enggak bisa? Satu orang aja kita jemaat bisa membangun itu, membangun ini. Tetapi sekarang, mulai dari sini kita lihat, tim audit hanya mengaudit pendeta dengan bendahara huria, dengan para wartawan. Sebenarnya yang harus diaudit juga jemaat. Kemana itu Tuhan, uangnya Tuhan? Uangnya Tuhan kemana itu? Jangan hanya yang masuk di gereja ini. Yang tertahan di dalam kita, justru kita yang menahan itu. Tahun depan tim audit akan datang ke rumah-rumah. Nah itu, jadi Bang Nacip perohamu na tuau, alay na tohon na hurokoni buhana na ramu. Iro, nga nalapasiun na mau, bang nai buhape padok kamu nalapasiun na mau. Ngapasiu biau. Alay tahun depan akan diberkati Tuhan kita semua dan gereja ini akan memiliki uang yang banyak. Jangan menjadi peminta-minta Tuhan itu sampai ada poti apa di situ, poti parasia, meminta-minta terus, tapi tidak pernah kita kasih juga. Taken list. Jangan meminta-minta Tuhan itu. Ada uangnya di sini sama kita, tertahan. Mau lihat mah, opisi cinone kan? Mana ete doi luku sabotullah alana saya jojo dami so mangetong persepuluhan. Ada uang logam 500 dalam amplop. Ada uang 1000. Berarti ini dari uang 500 dengan 1000 ini ikut juga ini. Harus saya doakan. Tapi maaf 1000 kali maaf dia amang pendeta. Mungkin banyak kita yang melihat pendeta HKBP yang merokok kayak kereta api. Padahal uang persembahan jemaat itu 1000, 2000 belum tentu ada ongkosnya pulang. Dibikin untuk beri rokok. Janganlah begitu. Jadi supaya persembahan kita itu jangan bercacat celah di hadapan Tuhan. Akan melimpah berkat di Bali PHBP, Bali Paman Baru. Bila kita semua sadar nantinya. Ini nama dokter Dauda. Ido holan nama kata dau. Ido kebenaran firman Tuhan deh. Ladang salah mau menurut Auda. Alai mau tung salah menurut tamu. Ya doa tangya kok kamu au. Doakanlah kaya. Ya itu situ lu beraja salah itu Tuhan. Kurang benar itu. Tidak boleh begitu. Bahasa mardami sonak kita teh amang inang teh. Jadi terimalah berkat Tuhan. Lumbungmu akan diisi penuh. Anak cucumu akan diberkati, jodoh anak-anak akan dapat. Iya, luar biasa. Sudah positif anak kita, cucu kita juga positif corona. Wah, bagaimana ini Tuhan? Tapi Tuhan sertai, diberikan semua. Sehat kita semua. Nah, inilah nata ini. Jadi, janganlah Bapak, jangan begitu. Tapi kasih itu harus menyelamatkan. Kasih itu harus menyelamatkan. Sampai Yesus mati hanya untuk menyelamatkan kita kasihnya. Jadi ope hurokop peon amar porang dotong. Tidak mampu aku Tuhan mengatakan itu. Tidak mampu aku Tuhan mengatakan itu. Tapi apa Tuhan kasih? Mau kamu pensiun? Nah, jadi istilahnya saya beranikan itu untuk mengatakan itu kepada kita supaya kita diberkati. Jadi ya puji Tuhan. Terima kasih Bapa di dalam surga. Kalau pada saat ini Tuhan sampailah tiba saatnya, sampailah berkat bagi jemaat HKBP Bali Paman Baru, kami sehat semua, tidak kurang sesuatu apapun. Jadilah kamu menjadi pelaku firman Tuhan, haleluya. Amin. Mau lihat ya, Amang? Mau lihat ma ditu hatta nga apalagi jang naking amangon ala naido pe terakhir amangon madok hata manang pelepasan untuk mengakhiri masa tugas nasida di parhala duanon ipepuas nasida sude gabe jamita mai dihita mulata badi tu hatta
Nuaing upasatami ma tu amang uluan nami amang padita lau pasahaton hata nauli. Moliate. Ya, moliate ma dihita salutna idu tutu amang atinang. Molong ape ciun halur sude nabi notoi. Nah, jadi dak pola sa tahalat comai. Tahun depan pe nang baru Banjar Naur betak da soni itu tong. Nah, tong do bulan Maret nasi da pensiun tahun depan keluar anggona itu amangin nakin sapar 5 dobe. Molo keluar sude bahasa jom manon molo pola mandokata nasi da. Mau lihat mbak amang. Ai memang kehadirannya mangon di tengah-tengah ni korps kami parhalado memang sangat luar biasa do. Nakpe waktu yang sangat singkat nasida makobasi lebih kurang 5 tahun ale molorodo hamangon bersermon saya dibayar do si pare kelo di hami saya isi manon nama ban pare kelo di hami duk peciu namangon saya pikir-pikiri masih nakin alai na pasti hobartu aturan ni huriata nunga peciun sasitong na nasida tanggal 27 Februari 2022 nang salpudo alai alani situasi dok kondisi nama saon kurang sehat nasida unang majamang desi jala na tanggal 27 mar minggu tong ngamangon sa sitong na didok do langsung minggu depan mamang pensiun na ina badang busok di ba ajolo tikting dong asa pensiun niku tikting ma minggu na salpu sonari ma pelaksanaan na ido na terjadi di Ulauta di Bagasatikion jadi hobartu aturan ni huriata tohonan hasituauni ima di pasahatu ruas ni huriana mamilihon dirina lau makubasi di tonga-tonga ni huriai salah satu matohonan ni ima situa nuaing dang nagabi dicabut tohonan ni ate hot doang ko tohonan ni alai hapar halado onido dang dohok benasida makubasi di huriat tahun dang dohok benasida marsermon di huriat tahun alai sona hudok nakin tikina lapa berhaton mula manasida gabe ruas naburju di huriat tahun alai lohot dope anggota honan hasituani di daging nasida sahat tu ujung ningulu nasida tetap itu masih ada alani dialah amang situa lubaraja di nalau pensiun di Bagasatikion ba na pasti selama mamang sia-sia mahamu dia ka ulau nang tanggung jawab muna tua ketikin na mangihut dia pe atas guar ni sudi kors parhlado mandok betak tungadong aka na hurang lobi dia ka pakateod nami na selaon di hamu bau nang ingot-ingot tamu ante sotong di baik kamu di YouTube songonakin muse anggo situaon songono do pangalanon aladang marsermo behamu gabe marsermo sadiri nama dia bukan do inang bah jadi molo marsere mo pehamu inang do amang di Jabuan non mulai hari Kamis nanengro along do almanak ate anggo almanak kujamin mak nak pe pensiu kamu ikut dapot do hamu almanak anggo siak kuriat tado tuaka tahun nanengro alani amang selama ma songona do nakin sahat ula tohonan mi ngasaha bedula hamu tohonan muna 1 minggu sadarion tuhatama nama masu-masu salutna ima hata siak kami mau lihat mak ngabui hudul hamu marede mahita sian bukwede nomor pitu kosong sada los jongjong mahita salutna Tuhono barpada
batangia koma peleata martangiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si leo-leo nadinggan, dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hupa sa tami masih nelehomi tuhami pelean nami tuho. Say jalo may gebi uap na khusus si jolom. Pasu-pasu may jelaramoti. Asa huparasya kami peleanon, pati bulo na rajaumu, itonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni sileleo mituhami. Asalam girgir hami madok ngoleate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say sauk malomoni roham di Banua Tongaun song na di Banua Gijang. Leho matuhami sedarion hanguluan siapari, sesa madosanami songon panesanami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togi untuk pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaorhoma damena tu todim amin. Selamat hari Minggu madihita salutna oras.